ただいまより開店いたします。欢迎光临。请牵着孩子的手。いらっしゃいませ。おはようございます。本日はイオンモールロブロックスにご来店いただきまして誠にありがとうございます。どうぞ今日一日ごゆっくりお過ごしください。 Good morning. Thank you very much for coming to Aeon Mall Roblox today. Please take your time and enjoy yourself. Thank you. 早上好，非常感谢您今天来到 Aeon Mall Roblox， 请花点时间尽情享受，谢谢。いらっしゃいませ。おはようございます。本日はイオンモールロブロックスにご来店いただきまして誠にありがとうございます。どうぞ今日一日ごゆっくりお過ごしください。 Good morning. Thank you very much for coming to Aeon Mall Roblox today. Please take your time and enjoy yourself. Thank you. 早上好，非常感谢您今天来到 Aeon Mall Roblox， 请花点时间尽情享受，谢谢。ご来店のお客様にお食事フードコートご利用時のご案内を申し上げます。お食事は1号館1階フードメゾン、1号館2階フードコートビオメゾン、2号館5階イオンフードガーデン、3号館2階フードフォレストでバラエティ豊かなメニューをお楽しみくださいませ。なおフードコートご利用時は他のお客様と距離を保ってご利用くださいますようお願い申し上げます。本日のご来店誠にありがとうございます。 We will inform our customers when using meals and food courts. For meals, please enjoy a variety of menus on the first floor of Building 1, Food Maison, second floor of Building Number 1, Food Court, Bio Maison, Building Number 2, 5th floor, Aeon Food Garden, Building Number 3, 2nd floor, and Food Forest. When using the food court, please keep your distance from other customers. Thank you very much for your visit today. 使用餐饮和美食广场时，我们会通知我们的客户。用餐时
请在1号楼1楼食品之家、2楼美食广场、2号楼、2号楼、5楼永旺美食花园3号馆、2楼和美食森林享用各种菜单。使用美食广场时，请与其他顾客保持距離。非常感谢您今天的光临。ベビーカーをご使用のお客様は危険がございますので、エスカレーターの方はおやめくださいますようお願いします。本日はイオンモールロブロックスにご来店いただきまして誠にありがとうございます。イオンモール専門店街はただいまをもちまして本日の営業を終了させていただきます。またのご来店をお待ちいたしております。なお、イオンスタイル1階、2階は引き続き営業いたしておりますので、どうぞご利用ください。Thank you for visiting Aeon Mall Roblox today. Aeon Mall Specialty Store Street has now and will be closed today. We look forward to seeing you again. Please note that the first and second floors of Aeon Style are still open. 感谢您今天访问永旺梦乐城 Roblox。永旺梦乐城专卖店街现在和今天都将关闭，我们期待再次见到您。请注意 Aeon Style 的1楼和2楼仍然开放。本日はイオンモールロブロックスにご来店いただきまして誠にありがとうございました。イオンモール専門店街はただいまをもちまして本日の営業を終了させていただきました。またのご来店をお待ちいたしております。なお、イオンスタイル1階、2階は引き続き営業いたしておりますので、どうぞご利用ください。Thank you for visiting Aeon Mall Roblox today. Aeon Mall Specialty Store Street has just closed today. We look forward to seeing you again. Please note that the first and second floors of Aeon Style are still open. 感谢您今天访问永旺梦乐城 Roblox。永旺梦乐城专卖店街今天刚刚关闭，我们期待再次见到您。请注意 Aeon Style 的1楼和2楼仍然开放。